Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Nagaland Pradesh Congress Committee President S Supongmeren Jamir pra BJP la policy One Nation One Election opor te slam kuri ase. President pra koa to BJP khan to Lok Sabha election karne hidden agenda to loi ani ase koise. Indian la politics te sa hisab te to BJP khan pra adopt kuri kena sob voters khan ke tai khan control kuribole nimite kuri ase koise. Etu karne hi tai khan pra One Nation One Election to ani ase koise. Congress khan pra to voters khan ke agendas loi kena nohile to harass kuri kena to nalobo. Tai khan pra to independently ahibole dibo koise aro itya India to tai khan naam change kuri kena Bharat kuri dibo koa opor te bi etu to India khan la citizens te against kuria la ase koi kena tai pra allege kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Liangmai Naga Students Union khan pra to 5th September 2023 morning te incident hua opor te condemn kuri ase. Liangmai la leader Mr. Sinomai, 56 years old, tai to Lilong Bosti la ex chairman koi ase. Tai ke Kuki miscreants khan pra to live attempt to murder kurishe koi ase. Etu la din te ex chairman to tai la maiki loi kena Bolero pra Imphal te veggies bikabole ja Kuki la bosti Jalwa koa jaga te around 7:30 AM te pongcha time te duita Kuki la miscreants khan to bike pra ahi kena tax karne poisa demand kurishe koi ase. Etu karne kotha kuria samay te ex chairman ke tai khan demand kuria dibole napara karne face te punch kurishe aro cheeks te marishe koi ase. Aro etu piche te Kangpokpi te ex chairman to 12 noon phale tai to pongcha time te Kuki insurgents UKLF khan pra ahi kena forcefully 2000 tax karne demand kurishe aro assaulted kurishe koi ase. Liangmai Naga people khan pra civil war la consequences sob te modop kuri kena ahi ase aro shanti anibole nimite kuri ase hoile bi Liangmai manu khan ke Kuki khan pra physical assaulted enika kuria to etu to shock ase koise. Liangmai bosti te Kuki khan bi thaki ase to tate Kuki insurgents khan pra to bishi bar extortion, kha lua saman khan tax to mangi thaki koise. Liangmai community pra huti ase ki Kuki khan pra to Liangmai Naga khan ke personally target kuri ase naki koi kena tai khan huti ase aro Liangmai civil society organizations khan pra etu incident opor te chup nathakibo koise. Tai khan ke action lobo aro Naga la highest customary law hisab te tai khan Naga apex bodies khan pra lobo koi kena khobor kurina thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Dimapur te Kanchang dividees to August 28 pra loi kena September 7 tak report hua to 4483 hoise koi ase. Tate pra 1105 to District Hospital Dimapur pra hoise koi ase. 1105 pra 548 to mota aro 558 to maiki ase koi ase. 122 case to Primary Health Center and Village under CMO pra hoise. 290 to private hospital pra aro 2966 to absence pra ase koi kena khobor kurina thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to jua kali Assam Rifles lote Nagaland Police khan mili kena Kohima te operation launch kuria te 5000 contraband tablet to 27 lakhs la seize kuribole parishe koi kena khobor kurina thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to jua kali UNBGNNC Yimkhiung region la president M Akam pra loi kena Shamator te emergency general meeting to loishe koi ase. Etu meeting te sob civil aro militants khan to tai khan attend kurishe aro tai khan to UNBG president S Kivitto Zhimomi aro Ato Kilonser Toshi Waling la leadership under te thakibole nimite tai khan decision loishe koi kena khobor kurina thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Axis advisor Moatoshi Longkumer pra koa to alcohol consume kuria to moi khan nijor la choice ase koi ase. Government la order pra dictate kuribole naparibo aro moi khan pra nakhabole order nadibo lagi koise. Nijor la choice te thakibole dibi aro tai pra koa to state government la behalf te koa la nohoi, etu to tai nijor pra koa la ase koi kena clear kuri dise. Tai pra koa to NLTP toh moi khan poila pra thali di kena ase Nagaland te hoile bi, moi khan la state te easily ahi ase aro etu pra neighboring state khan toh benefits hoi ase koi kena khobor kurina thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh, jua kali morning Lahi Town, Myanmar te NSCN-K aro Splinter groups khan toh tai khan majo te heavy clash hoise koi ase. Report hisab te Indo-Myanmar usor te pra etu clash toh hoise koi ase. Source hisab te NSCN-K pra rival group khan ke Angmai aro Langi pra tai khan lead kuri kena around 8 AM te attack kurise koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji karne moi khan imani kuribo, next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile like dibole napahoribi aro share kuri dibi.